Iwan janji, Iwan nggak mungkin ngecewain si Wati. Jagoan, mana kagak kena begitu doang. Tapi kan Nya yang salah. Iya, Nya yang salah ya. Udah nih, lagi. Ya. Nih, iya. Kalau makan kagak lu sedul. Lapernya. Udah. Sekarang lo istirahat dah, ya. Nya, ada satu syarat lagi. Nya besok harus bangunin Iwan pagi-pagi. Biasa yang bangunin lu juga. Nya. Ah, udah, Iwan bubur dulu ah. Iya. Perhatiin ya, dari tadi kerjaan lu ngelamun terus. Ada apa sih? Nya, kagak ada apa-apanya. Cuma Wati lagi mikirin pertandingan besok. Nya, di turnamen nanti kan kita bakal ketemu lawan yang hebat-hebat. Kira-kira Wati bisa menang kagak ya? Wati, nih ya dengerin ya. Lu pan dari kecil noh, udah demen sama yang namanya bola. Sampai ke tempat tidur, lu bawa-bawa dah tuh bola. Ya bola udah kayak temen lu sendiri jadinya. Iya, Nya. Bola emang kayak temen setia Wati, Nya. Kalau Wati lagi sedih aja, pasti yang bisa ngehibur Wati jadi seneng lagi cuma nih bola. Atuh lu ngerti dah. Lagian pan, kalau teman setia itu kagak bakalan ngecewain temen sendiri, ya kan? Iya. Jadi lu kagak perlu khawatir dah, ya? Iya. Sekarang lu tidur ya. Besok kan lu mau turnamen. Iya. Tidur ya? Malam. Lagi dibangunin juga. Ya, kenapa baru bangunin sekarang sih? Iwan kan bisa telat. Oh iya, Nya, Wati mana? Iya, Wati. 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 Wati bangun, Wati. Wati udah siang. Lah, Wati mana? Gak tahu, Nya. Wah, apa lu? Wan, kayaknya bola emang udah jadi bagian penting tuh dari hidup adek lo. Buktinya dia udah latihan dari subuh sampai jam segini untuk siapin turnamen. Ya sih ngeri aja kalau dia kalah. Enggak, Nya. Wati gak mungkin kalah. Iwan janji, Iwan gak mungkin ngecewain si Wati. Hei! Ini robot parkiran seenaknya lo. Kagak tau sopan santun lu dasar. Gua sumpahin bisulan 7 turunan baru tahu. Kong, kita kesini tuh bertanding, Kong, bukan bocah ribut. Iya, Ustaz. Kalau Kong masih muda sih nggak apa-apa. Iya, Ustaz. Maafin Kong ya. Turun! Oh, jadi ini lawan kita. Pelan-pelan lo. Yang gendut nih. Dari tampang mereka, kayaknya cemen banget sih. Jak, jak. Ayo jalan duluan. Cabut! Pasti kita menang lagi. Iya tuh betul. Iya, gampang. Pasti menang kita. Ingat Bim, apa yang dikatakan pelatih. Kita harus menghormati lawan. Kita harus menghormati apa kekuatan dia. Iya. Wah, banyak banget mobil Kong turnamen. Namanya rezeki super bojong. Ah, bener Kong. Super bojong. Super bojong. Semua, pemain inti, pemain inti. Main ke sono. Ya, cepat. Oke Bimo, semua siap? Oh, siap dong. Pasti siap. Siap menang. Menang! Yuk cabut. Ayo semuanya siap-siap, siap-siap, siap-siap. Tim Ore persiapannya gimana siap? Tim penggorengan, Siap. tim bentungan. Siap. Bagus, waktunya kita beraksi. 1, 2, 3. Super Maju. bojong. Super bojong. Super bojong. Super bojong. Super bojong. Wah, rame bener. Ah, gara-gara elu sini. Harusnya kan tadi gue di depan nemenin Ustadz tadi tuh nyetir. Pakai nyalain gue lagi lu. Jelas-jelas elu nah yang dandannya kelamaan. Agak bener lagi dandannya. Eh, suka-suka gue dong. Ini kan demi super bojong. Deh. Hidup Pandawa, hidup Pandawa, hidup Pandawa, hidup Pandawa, hidup Pandawa, hidup Pandawa, hidup Pandawa. Wah, lu Romla, lu dari mana aja? Lu kagak tahu apa gua khawatir banget nungguin lu? Tadi kan kita punya kesempatan duduk berduaan di samping Pak Ustadz. Eh, elah basi lu, kayak muka lu. Penonton sekalian, sebentar lagi kita akan menyaksikan pertandingan antara tim Pendawa dan tim Super Bojong. Tim Pendawa adalah tim runner-up tahun lalu. Dan penantangnya, tim yang masih hijau, berpengalamannya minim. Inilah dia, tim Super Bojong. Super bojong. Mau ngapain, Cak? Hah, elah aki-aki mau tahu aja. Udah diam-diam sini nonton. Ah, Bang, minjem mic-nya, Bang. Ya elah, Bang, bentar. Ini urusan cinta, Bang. Romlah. Walaupun banyak janda yang bahenol, cuma lu yang paling jempol. Wah! Senyum lu manis semanis dodol.